Mulan da sai da kawang yang salam awang na chai dem nang. Awang bang ngau me toman phe. India Prime Minister Narendra Modi itang me. I got that Kamlen Phabu hato mangi yang ngona 6 years jingne Prime Minister hato yichun lak jingne. I got the Kamlen Phabu hato me awang na chai dem nang. Ana ni siba me toman phe mani bu me hongni bu hat me oil ki yang ong bu tada da itek ne meng bu jingne iman truck tribal lan kaya potes ne meng bu ane maya bolan jingne composition phalak chingne ane iman ibua highway me security protect ne menglak chingne se iman ne potis ne meng bungaulan chai dimnang ana yelak pa toman moilan na singi alak chingne se sama do hai tun sangi pa me chamloi wai kai do bu chingne lam yinang ba do ki pon bu nginang aneo hatu sai chi nok tu no hoi tas ne meng yang hatu ki yeng pai bu nginang to kai kem yong bu kadalan moilan ne kendeng kem lak chingne ane tong yang kem lak chingne Kunyak kadalanda tak ngau ponga temnang. Ana yelak pa Manipur me 11 polling station me repoll phalak chingne se India Chief Election Commissioner ikai ipungau ponga temnang. Yelak pa West Bengal Chief Minister ya India Chief Election Commissioner itang me election phabu hadaw ngau China hangnai ma a opposition lan strong mo nyui me Narendra Modi ide campaign nanak chingne se tambu ane alam lili me ipai ngau me ngau yang ngau tambu hadaw cheng me election phabu se ngau China ikamba news me moilan atom picture cha nge ngonang hatawa pink room me BJP candidate ngonang sukong ngonang muslim payong pada would ya kai se ne doi mai leng phaning siang sapchang sapa would you bu social media me while ne mengpu hataw tinep pu ikamba news me hataw ponga temnang